Le crâne rose, je sais pas, il a disparu aussi. Restons discrets, Quack. Discret, discret. La ferme, Quack. Quack, il est temps de mettre notre protection. Il y a des gens qui aimeraient bien dormir. Mais aïe, au secours! Tous aux chaloupes, les femmes et les squelettes d'accord. C'est bon, il n'y a plus personne à bord. À nous le crâne rose, Quack. Poulpi, Poulpi, le crâne rose est infesté de moustiques. Impossible de rester à bord avec ces horribles bestioles. Oh oui, il n'y a que Roberto qui a rien. Oui, c'est pratique d'être un squelette parfois. Attendez, voilà de quoi apaiser vos piqûres. C'est bizarre, ce n'est pas la saison des moustiques pourtant. Mais j'ai peut-être quand même une solution. Alors... Ah, ils sont là. Tadam! Voici les meilleurs et les plus redoutables anti-moustiques de tout le grand océan. Les croque-mollets. Mais attention, si ces terribles plantes carnivores raffolent des moustiques, ils aiment tout autant les mollets de pirates. Un conseil, personne à bord pendant qu'ils gobent tous les moustiques. Écoute bien, Pirata. Une fois les croque-mollets rassasiés, il faudra les attirer à nouveau dans leur caisse grâce à ces algues séchées dont ils raffolent. Ok, j'ai compris. On n'a plus qu'à déposer la caisse sur le... Oh, oh, mais mon navire! Il part tout seul! Mon navire! Tu vas où comme ça? Mais reviens! Mon navire! Mes casseroles! Mais il part avec Capitano! Capitano, réveille-toi! Capitano, réveille-toi! Nom d'une baleine à bretelles! Dodo le dur, encore lui! Attends un peu qu'on te rattrape, Dodo! Ton perroquet et toi, vous allez finir à la nage! Mes louches! Mes marmites! Mes petites casseroles! Le crâne rose pour moi tout seul. À moi le grand océan et ses trésors. Trésor, trésor. Il est un grand petit navire. Il est un grand petit navire. Au revoir, au revoir. Mais qu'est-ce qu'on fait là? Où on est? Où est passée l'île de Poulpi? Le crâne rose? Je sais pas, il a disparu aussi.
C'est vraiment bizarre. Oui, oui, il était trop petit à lire. On dirait que la radio déraille. Il se passe quelque chose de pas normal. Ananas, décollage immédiat. Quand je te retrouverai, Dodo le dur, je te ferai manger ton chapeau. Mes moules à gaufres, mes petits plats. Capitano! Voilà Capitano! Ouais! Pirata! Pirata! Qu'est-ce qui se passe? C'est Dodo le dur! Il a volé le crâne rose! Quoi? Mais comment il a fait? Pas le temps de t'expliquer. Il faut d'abord qu'on attrape ce voleur et on va l'attraper avec ça! Hein? Mais qu'est-ce que c'est? Oh, des croque-monnaies. Au revoir, à tout à l'heure. Au revoir, à tout à l'heure. Je reviens avec le crâne rose, promis. Pirata, accroche-toi. Oh, le crâne rose, il est là-bas, vite. Ok. Pas question! Le crâne rose n'est plus à toi, Pirata! Il est à moi! À moi! À moi! Nom d'une baleine à bretelles! C'est moi le capitaine du crâne rose! Il n'avait jamais navigué! Il est à moi! À moi! À moi! Dodo, ça va partir pour tes mollets! Des croque-mollets! Oh non! Pas des croque-mollets! Aïe! Quack! Débarrasse-moi de ces bestioles! Rapproche-toi le plus possible, Capitano! Je vais récupérer mon bateau, d'accord? Voilà! Sois prudente et bonne chance! À l'abordage! À nous deux, Dodo le dur! Je viens récupérer mon bateau! Oups! Oh là là, Pirata n'y arrivera pas toute seule! Il faut que j'arrive à monter à bord du crâne rose! Tu peux le faire, Capitano! Tu peux le faire! Petit petit, c'est pour qui cette algue séchée? Je vous ai bien eu. Super, Capitano. Je vais pouvoir récupérer mon bateau. Non, il est à moi. Dis donc, Dodo, tu manques pas de culot. Arrête ou je verse le seau des croque-mollets sur ta tête. Oh non! On file droit sur les rochers. Mais on va s'écraser. Il faut virer de bord. Pas possible, on va trop vite et on est trop proche. Il est trop tard pour virer de bord. Sacrebleu, Pirate a fait quelque chose. Vite. On va devoir tous s'y mettre. Quack, relève la grand voile. Grand voile. Dodo, viens m'aider à jeter l'ancre. On ne donne pas d'ordre à Dodo le dur. Oui, c'est pas le moment de faire le fier, Dodo. Va aider Capitano ou on va s'écraser sur les rochers. Ça va marcher. Grâce à qui? Grâce à Dodo, le vieux loup de mer. Non, tout ça, c'est à cause de toi, Dodo le voleur. Non, non, il ne faut pas s'énerver comme ça. On peut peut-être en discuter. Aïe! Aïe! Voilà un bateau à ta mesure, Dodo. Et n'oublie pas ton équipage. Aïe, non, pas les mollets, pas les mollets. On se retrouvera, Pirata.
Ouais. Mes poils, mon fou, mes toutes petites cuillères. Crâne rose droit devant. Mes petites casseroles sont de retour. Ils ont réussi. Hurra, Pirata du Capitano. Tournée générale en l'honneur de Pirata, la pirate la plus courageuse du grand océan et du vaillant Capitano. Pour le retour de notre navire, le crâne rose, hip hip hip. Ouah! Hip hip hip. Ouah! Avancez le vide, un trésor nous attend, c'est la liberté sur le grand océan. Nous partons en chantant, y'a de la joie dans nos cœurs, on n'a pas peur. Levez